Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, side man aparte, kan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Salamat po sa tuyang may mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day, happy day. Good morning Pilipinas. Legazpi City. Good morning Tabi sa mga parantabay sa probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ang ngunya na pag-aaga sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Rizalita, Joshua Bino, Karen Ala, Alarmario, Jomar Bien, Angel Mustasa. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Tigdi po mga tugang sa Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta lamang po sa tuyang pagkaaga. Para po sa gusto magpaabot mga tugang mga reactions, mag-text lang tabi sa 0966-203-0034 and 0969-088-5548. Good morning na, Ismail. God is good all the time. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Ang aramong tanawan mga buena manong bareta, hali po dyan sa Luwas kay Baan Mega Force Patrol. Uy, madali lang ta. May atabo. Buena manong bareta. Okay na, wala na. Angel, good morning Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dugang tapang bareta. Uminabot na VP Henry sa 12 kilometro ang kabilugan na distansya. Sigang nga labano. Kan mga nagkapangarahay, kan mga spaghetti wires VP Henry sa sentro kan Legazpi. Oo. Sigun ini VP Henry kay Alcalde Hisham Ismail kung sa iyang sinabi na nagpapadagos o magpapadagos ang pagpapakarhay kana mga personahes ng City Engineering Office katuwang ang mga telecommunications company digdi sa syudad sa mga nakalaylay asin naggubot VP Henry asin ang description nga ni mga spaghetti asin dangling wires na nagdadara nin peligro sa mga motorista maging sa publiko VP Henry. Sigun sa Alcalde, ngunya na nagbalik na VP Henry sa limang aldaw kali duman sa 4-day work week ang lokal na gobyerno kan Legazpi, mabalik naman VP Henry sa 2 beses sa kada sarong semana ang pagpapakarahay kan mga kable na ini tangan ngayang mas mahiwas asin mas mahiwas ngayang distansya ang magkapakarahay digdi sa manibang parte kan na syudad kan Legazpi asin maiibitaran naman niya ano man ngayong mga pangyayari na posibleng magdara ng peligro bako lang sa publiko, partikular na sa mga motorista. Aha. Yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas sa tudsutoy akan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro sa Legazpi City, Azel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report hali dyan sa luwas. Si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Morning. Good morning amigo. Yes sir. Gusto ko lang batiin so PNP class 1996. PNP Class 1996. Aha. Yung July 16 sa Ildang Asamuyan Guan. Oo. 30th anniversary. Wow, tiba yung kamo. Yung manang 30 taon na di. 96 to 26. 926 Alpha Bravo. Class Alpha Bravo. Class Alpha Bravo, the best kamo ah. Mga bro, mga trupa, happy anniversary. Ayan. Retired naman ang kadaklang kay di amigo. Retired naman. Ay, day pa, di ba? Madali na lang, harali na. Madali na. M, ang Nagtataga, surusabit na. Sabi, Okay. Yes, sir. Salamat sa naman, amigo. Mabuhay ka. Alright. Good morning. Mientras tanto, mga tugang, tuloy-tuloy ang mga balita sa Morning Hirit kasabay
mga tugang an Mega Force Patrol. Karen, ala, nasa linya. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, good Henry. Ipapamonitor na naman ni Gobernador Noel Rosal sa mga local disaster risk reduction management kan mga munisipyo ang mga pamilyang naka-evacuate sa mga evacuation center dahil sa pagbaralo-balo na kaining magbaralik sa indang mga karungan sa ibong kan delikado pang estado, kan bulkan mayon. Sigun sa gobernador, ini ang rason na ipaparapod naman ini sa meeting niya na simana panganing pamarangnuhon asin i-assess ang mga evacuation center kung may mga evacuees pa ining nakapirinir sa pagsabing may ibang mga pamilya an apero sa naghaharapot na kung pwede na iniidikam nagsasarabiring decampment na dahil sa sobrang pagkapawat na kan pagkabuhay sa evacuation center considering na halos anong na bulan na puon kan pinaarali ini kan probinsya sa indang mga residensya within 6 kilometer danger zone tuon kan nagpailing nga ning delikadong aktibidad ini nga mayon ang pagka-alert iyan kan Gobernador ni Henry matapos ang payag kan DOST Tibok sa provincial DRRMC na day pailing rekomendasyon na mag-urili sa mga pagsadiring karungan ang evacuees dahil kaining na-monitor na halangkaw na sulfur dioxide emission sa mayon na maski sinabing hababa man ang chance sa ngunyan sa explosive space. Hayaon man dirayon ang tsansa na makadiskwide ni lalo't magbaragsakan ining mga darakulaon asin maibugo na mga deposito asin abo. Yan ang report Karen Adat, Distributed News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa Aluan. Mientras tanto, duwang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Padingal Armario. Padingal, good morning, Padingal. Salamat, Tabi Padi. Good morning. Apresyado kan PNP Legazpi ang padagos na suporta kan gobyerno lokal sa saindang mga pangangaipo tanganing lalo pang na pase orden. Sa pinaluwas na pahayag ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., ikapasalamatan niya ang padagos na suporta ni Mayor Isiam Ismail, partikular ang plano na dagdagan pa ang sa indang mobile unit asin mga motorsiklo para magamit sa mga operasyon. Nag-request naman si Mayor Isiam sa PNP Higher Command nin additional personnel asin ngunyan halis sa 245 na ginang 300 ang mga polis na nagamantener kan pasiorden digdi sa Legazpi. Plano pang magtugdokman in integrated substation digdi sa Barangay Bangkiruan, Police asin Bureau of Fire Protection ang maokupar kayan para mabantayan man ang mga taga-digdi sa southern part kan Legazpi. Ang mga barangay, dakulaon manatabang ang mga emergency rescue vehicle na dinuror ka ito kan ako Bicol o sa efforts kan ako Bicol na nagagamit ini kan mga barangay tanod sa pagmamantener kan pasyor din sa kanya-kanyang barangay. Yan ang nagkapirasa na sa mga factors kung kaya ang Legazpi City ngunyan deklarado na pang siyam sa safest city sa Pilipinas sa pagkatabangan iyan kan LGU, barangay asin ang PNP mismo. Yan, padayan bongkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Good morning, Padingal. Salamaton sa report. Hali dyan sa Aluan. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay man si Jomar Bien. Ibang kita sa Premier Distrito Canalbay. Good morning sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB sa Tabaco City. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat BP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag ng bareta, arestado digdi sa siyudad kan Tabaco ang konsideradong ikatulong o number 3 wanted na persona sa Malate, Manila. Ini matapos na kasudma ang suspect pasado alas 4 ang pagkahapon natiklo digdi sa siyudad matapos na kaigwanin ni date na violasyon asin pagkangilingon
sa record ng pulisya igwa pa rin ining mga nakapindyenteng warrant of arrest naman Ayun. sa Manila. Mhm. Ang suspect na inapod sana sa bansag nga Mon igwang bench warrant of arrest na may pitsa pang 2022 para sa kasong failure to appear before the court sa nakatalaan ko takang pagdangog kaining kan dosing kasong istapa na may piyansang 72,000 kada saro. Apuera kayan, inipanana ang pagman sa pagbalgar sa Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995 kung sain daing piyansa na rekomendado ang korte dahil ini konektado sa kasong syndicate in a large scale. Ang suspect na kaditinirgo niyan digdi sa Tabaco PNP as nakikipagkomunikar na ang Tabaco PNP duman sa Malate Municipal Police Station sa Manila para paisiyo na nasa kamot dinda ang suspect. Yan. Yan ang report, Aha. Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you, thank you, thank you. Good morning kay Manong Lunito Gaviria. Good morning, hirit ngaya busing. Ika na tunay boss. Maray na aga, tabi sa mo. Habang nakatutok ngunyan sa ito yung programang Morning Hirit. At saka, good morning sa kapilyuhan ni Jerbailon. Lakosunta ka, amigo na. Anong dalit, Henry? Good morning. Malayan ang tirada mo ha. Kaya man sa nag-speech, may nag-speech da sige ang taram niya. Hapakabang may ano yan, uminabot so alkalde. Nangabanga anak ang programa sa alkalde uminabot. Sabi da ka nag-speech, okay, before I continue my speech today, I would like to acknowledge the arrival of the late Mayor Juan de la Cruz. Good morning! Amigong Jer, maray na agatabi sa imo ha. Bata ka good morning kay good morning kay Mami Nors. Yan ha. Good morning Mami Nors. How are you today Mami Nors? Kumusta lamang po? Ang satuya ni nasa imong aga. Good morning Mami Nors. At good morning kay amigong King Reginaldo. Mga tugang, today is Thursday, July 16. Yan, sa may mga birthday ko niyan, happy birthday po sa Indogabo. Sa mga travelers natin dyan, magandang morning. Nagpaparadakol sa kwan, adi. Nagpaparahalaba ba iyan na bulos ka? Di mo na malisyanin do. Nagaparakusog ang kwan, nagaparakusog ang bulos kang lava kang bulkan mayon adi, di ba? Ah? Nagaparakusog so so bulos ninda. Nagaparadakol, ah? Kaya mag-ingat kita ha, lalo na po sa mga parents diyan, sa mga pamilya diyan na nagpaparapipirit na magpaparabalik sa sendang harong, nagpaparapirit na magbalik tulo sa sendang mga harong, budak magtrabaho sa sendang harong ha, mag-ingat tabi ha, mag-ingat. At tangani na na dahil kita ki biriglaan ha, dahil kitang biriglaan mga tugang nagigibuhod o dahil magkatararanta ha, in kaso kung igwapo ki na iba na iba mga tugang na pag-alburuto kan bulkan mayon. Yo, mag-ingat tabi ha. Mag-ingat kita ngani po na dahil kita ki mabasol ha. Dahil po kita mga tugang ki mabasol sa mga maabot na aldaw. Okay? Oras natin sa buong kapuluan, mga tugang 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Mga tugang aramon taluan mga headlines kunya na pagkaaga kasabay. Mga tugang an Mega Force Patrol. Nasa linya ang dagdag na report hali po dyan sa newsroom.
headlines kan mga baretang maruluwas sa mga periodiko. Ngunya na pag-aaga kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos, ikapag-meeting sa Singapore Prime Minister. Presidente Marcos nakasentro sa trabaho sa likod kan pagitaas kan satisfaction rating sigon sa Palasyo Malacanang. Pagpasumpina sa tax bank records ni VP Sara Duterte, didesisyonan sa Lunes kan Senate Impeachment Court. Sheriff na sinuntok ni VP Sara kasi nagkatira pang testigo inatras kan prosekusyon. NBI mabilog ng task force na maimbestigar sa irregularidad sa 2019 SEA Games Info Projects. Gandas na investigasyon ka ng NBI sa SEA Games Info Projects. Pananakot sa na ni NBI Chief Melvin Matiwag, iyon kay Senador Pia Cayetano. Senador Alan Peter Cayetano, hugas kamot sa irregularidad sa 2019 SEA Games. Bantang tinaonin doon kay ni na dahil sinda matitibag. NBI Chief Melvin Matibag. Preparasyon para sa kalimang sona ni Presidente Marcos patapos na. DOH nagpatuloy ng balasahan sa pagtukaw ni Health Secretary Jose Britanio Bricks Poalte Jr. Saro pa sana sa 8 priority bills ang totalmente na aksyonan kan Kongreso sigon sa Malacanang. Tas na marikas na aksyon at sinararong na investigasyon sa pagkagadaan in sarong estudyante matapos magsayarong sa deworming dapat ilansar tanganig ay magatoning kaaditan sa publiko. Iyan, Padagos ang pagbantay mo niyan kang presyo sa world market kan crudo dahil umitaas na minsan kod sa $85 kada bariles. Ang presyo kay ni asin tiglalauman na umabot pa ning 90 sigon sa mga nasa oil industry. Kung ba sa ikaduhang trading, ikasabi na nasa 9.75 pesos kada litro na ang aumento kan diesel. Pira pare? 9.75. Nako. Okay. Wait lang. Laban. Madugang pa. Hindi kaya nga. Kapandua pa sa itong aldaw. Doon na magkakasunduan Iran ang Buda ang Amerika. Doon ka na pupunduan Ano? Dahil mapupundo ta. Pari yung pigagawan so Street of Burmos. Kaya nga ni, nako. Ano yung nakikatapusan? Okay, so yung BP, ang mga ebidensya na pagkagat sa diyang Campeways Enterprises, sanapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, ipiways niyan, 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. Sa mga naghanap po ni metal detector, as in walkthrough para sa safety ka mga estudyante, available po yan sa POS Enterprises. Iyan, From News Base, sinipos si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga Newspaper headlines. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige nga, sandali lang. Apodanta daw mga tugang ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Tang oras, mga tugang 5:35 na. Ayan. All right, sige. Tawagan natin ang pag-asa. Tangani na ayos ang sa tuyang aga. Kumusta kaya ang mga pinagbumonitor niya tong raot mga tugang kang kamugtakanin panahon? Di ko alam kung namotor nito ang raot kipayo. Good morning, amigo. Yes, BP. Good morning. Yes, dahil na sa duty ano? At yan, BP. Alas 6. Alas 6 ang hapon. At yan, ngunya na Ang yan, alas 6. aga. Amaray man nagapunda ko yan. Nagitan mo kalan. Dahil nagsimbag, alo yun magsimbag. Buda, ano ito? Dahil man nagmoto-moto. Garo iyo. Garo iyo. Kaya uminibang duty adi. Iyo. Iyo. Namalisyan no? Iyo. Garo, day lang nagpapahalata masyado. Bala ka na ha. Matarahan mo kay kape. Kape?
Gini madadamay ka dyan, ha? Para sa gabos na. Para sa kapwa. Okay. Sige, Migo. Go ahead sa forecast. UBP marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes, petsa 16 kan bulan na Hulyo. So, generalmente, makaka-experience kita kay magayon ng panahon digdi sa Kabikolan para nang sanaduman sa biligla ang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol, dara inibipik ang mga localized thunderstorms. Mas halangkawang tsansa kay ni pag-abot kan hapon sundo sa Banggi. Maluyaman sagod sa moderatong paros halita sa timog sulnupan an mamamatayan niya to sa Kabikolan asin an mga kadagatan na sakop ang Bicol region magiging banayan man sa nasundo sa moderato ang pagpupul. So wala po kitang nakabanderang warning niyan. Mientras tanto ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 24 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 35 degrees Celsius. So sa ngunyan BP, wala man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Maging duman sa luwas kan sa tuyang PAR, wala kitang namonitor na LPA o bagyo na pwedeng lumaog sa tuyang area of responsibility sa mga masunod na aldaw. So yan BP sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, hali po digdi sa pag-asa Dios Telegaspi. Jaime Verdales, manhay na aga. Sa mga pigmonitor tatabi may gong gym na mga LPA, harayo umpa. Yaon pa? Ngunyan BP, ano? Oo. Yung mga cloud cluster dito Cloud cluster. sa Pichong, harani sa equator, pero di pa man na declare as LPA. Ay, very good yan. Okay. Sige, amigo. Mabuhay ang pag-asa. Sige BP, welcome and mabalos. Thank you, thank you, thank you. Mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Ngunyan pong aldaw, hindi po sa inyong programa. I-text na po sa inyong mga greetings. Papasadahan ta na iyan mga tugang pagkatapos kang report kan mga pag-iriba. Hali po dyan sa luwas. Kaibaan Mega Force Patrol. Basta Morning, Henry M. Nasa linya, mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. BP, maray na aga sa mga parantabay sa rong Sangguniang Bayan Resolution number 235-2026 ipinasa asin na aprobaran Sangguniang Bayan Session Digdi sa ginubatan kung sa'y nagtataong komendasyon kay Commodore Ivan Roldan, District Commander kan Philippine Coast Guard digdi sa Bicol kung sa'y bilang native kan ginubatan. Pero ginubatan pala nining Commodore ginubatan. Albayano pala niya, deko. Talaga, Graduado sa MORMS. At hal ay matibayon man ano. The best, ha? Iba yun, Dako kaya lang proud mga ang producer ng Sangguniang mga matitibay and moms, ano? proud ang Sangguniang Bayan bilang recipiente ang nasabing official kan Coast Guard kan duyan ka ng magiting 2026 rong National Award as outstanding Filipino in the field of law enforcement in recognition of his exemplary public service, distinguished leadership, invaluable contribution to the nation. Dakulaw na onra ini. Graduate pala ninidigdi sa nasabing eskwela na nabanggit niya to. Kaya dakulang onra man ining mga performance kay niya sin rekonosimiento kan gobyerno ining duyan ka ng magiting. Iyan. The best man, ano? Wala pa award Gusto na mo talaga, Jimmy, talagang sabi nga di kan mga gurang propetaryong taga-ginubatan. Gainamnan day ni. Kaya pala kung inamnan ginubatan. Oo. Okay. Inaisiyan ko lang, digdi sa Sangguniang Bayan, sa ginubatan. The best man kayo na yan, mga performance ba kayo na, lalo na kan kung iguanin mga kalamidad. Yeah, totoo. Kaya natawan man ki recognition. National pati, na recognition ini. Yeah. And napagaraman niya to, na sabi, madidistino na ini, duman sa central office, Manila. Sa Manila na siya. popromote na garo o maiba na ning destino. Oo.
yan ang sa pride man kan mga albayanos ginabatinyos na sarong taga-ginobatan namidbidan man dahil sa public service distinguished leadership invaluable contribution to the nation. Ayun. Oho. Congratulations digdi kay Commodore Ivan Roldan, District Commander kan Philippine Coast Guard District Bicol. Ayun. Okay, good. Mhm. Yan tabi Sa bagay, BPN sa mga ko mananggad ini na Bicol ang huron ming duway. Kan mga nagkagi. Yo. Kailang, di ko talaga siya nahapot kung taga saan siya. nasa area ini ni ko ani Angel baka Yeah. confirmar kung talagang mapo-pull out na inidigdi sa pero sayang Budak ko nini, very friendly ni sa media si Kwan, nini? Commodore. Bicolano. Talabasa Bicolano. Okay. So digdi na ini taga digdi sa ko digdi nag-star nga ni. Oo, magigida siyang Kwan, Deputy Commander sa Philippine Coast Guard. Oh. Magiging Deputy Commander na siya PCG Education and Doctrine Command sa National Headquarters. Kaya promotion ini tabi. Next week, VP Henry Ian, magkakaigwa po tabi ni na turnover command dyan sa Coast Guard District Bicol dahil lanta ka na Hulyo 14 VP Henry and Kuya Jim na ako na itong bago niyang posisyon bilang Deputy Commander kan Philippine Coast Guard Education and Doctrine Command. Kumbaga VP Henry and Kuya Jim, promotion na po ini sa iya. Ayun, very good. Okay, sige. Thank you, Angel. Jimmy? Congratulations. Congratulations. Thank you, Angel. Na rejoinder yan sa dako lang na informasyon man ini yan sa Philippine Coast Guard o kaya dyan sa Coast Guard District Bicol. Okay. Yan BP, sa yung mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, basta radyo, hanapon Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite, Legazpi City. Bako sa na radyo, kundi pati metal detector, igwasin da pwedeng mabakal sa nasabing establishment of PYC Enterprises. Orosite, Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. 15 mga tugang bago po magabot ang alas 6 din morning. Mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Mga tugang, aram daw po nindo na anpig-apod na mga sea vegetables. Ngapod pa lang kan mga seaweeds baga. Ang very popular kay ni Ronald Sulato, di ba? Lato, lato. Ang pagiling ang apod ka ito kang lato, mga tugang kanako aki pa grapes. Lato, seaweeds. As in iba pang marine algae, mga vegetables yan, nayaon po mga tugang sa kadagatan na may natao-tabi nin kusog, prolong life, asin nakakaprebentar nin kahilangan, asin nakakapadagdag nin kagayunan, asin healthy na salod, o kaya healthy na salod. Durumli ka ngayon, oy. Healthy na lawas, mga tugang sa tuwing mga kababayan. Ang karaklanda kay ni, yung pigaapod na nori o sushi wrap, kumbo, kelp, dulce and Irish moss kunhain mga tugang kasarabay an pig-apod na lato. Yan. And more halangkaw databi ang calcium kaini kumpara mga tugang sa gatas. Halangkaw ang iron kumpara sa beef. Asin halangkaw ang protina kumpara tabi mga tugang sa bunay. Ang seaweeds karo databi nin source nin micronutrients na traditional mga tugang na may healing properties. Kasarabay mga tugang ang pagpasalit nin goiter. Yan. Kaya baga yan na may goiter, biga pagkaon baga kilato, tas ang lato da halangkaw ka ng iodine content. Siring man dissolving tumors. Nakakapatunaw da tabi nin tumors asin cyst yan. Yan usog ini sa pag-aadal. Kuan man sana sa tuyang binasa. Siring man detoxifying heavy metals, reducing water retention, asin nakakabawas nin taba nin tawo.
kay Puanda tabi na magkaunin si vegetables para makakasin magkaigwanin concentrated nutrients kumpara mga tugang sa mga vegetables na yaon po mga tugang sa mga daga na igwanin mga pesticides. Iyo mananggad adi. Iyo mananggad, totoo mananggad iyan ha. Ang dagat, dahil man ki-pesticides yan, ang mga konsideradong sea vegetables yan. Kaya lang, kumatay, mingan mo man sa piga-apod na, ano nga na ito? So, piga nang magapirme sa tuya kang kwan, kang, ano ini, kang bifar. So, ano nga na ito? So, tungkol sa mga seashell, ano nga nito, Rolad? Sa, nalingawan ko lugod. So, sa mga, dahil magkaon ki kasag. Dahil magkaon ki, red tide, yan, red tide. Di ngayon magkaon kay kasag. Andara ko lang, ngayon kasag di pagkaonon. Sabay red tide, yan. Sige, clear nila kung igwapa o dain na yan. Buda iba pa, yan ang mga buyod, mga seashells. Seashells and the seashores. Shores and the seashell. Ano nga na ito so kwan kaan? Ano nga ito so ano ini Paningit sa Morning Hirit. Ano nga nito so kwan kaan? So tongue twister ka iyan. Ano nga nito? Siya nakasabot lamang diyan ngaya. Leah. Seashells. Ano nga yung seashells? Ibang seashells on the seashore. Yan, di ba? Nakuha tamang giraray. Ngaya, seashells on the seashores. Yeah. Hindi lang, kung may diferensya na paminsan. Famous iyan, di ba? Famous iyan mga tugang na tongue twister, no? Para ma-distinguish ang S as in an SH sounds. Kaya inang ginamit ng mga tongue twister kan mga panahon, tayo niyan famously used to practice mga tugang and distinguish between the S and SH sounds. Tama? Seashells on the seashore. The she sells are seashells, I'm sure. If she sells shells on the seashore, then I am sure she sells the seashells. Awin na, patal-patalon kita magtaramkan mga araw ka iyan. Diba? She. Piga para in English pa sa kaya, pwede man sanang pinabakal ni Manay ang buskay sa baybayon. Ang buskay sa baybayon, pinabakal ni Manay. Si Manay nagpabakal ki buskay sa baybayon. Ang buskay na pinabakal ni Manay, sigurado akong nakuha niya sa baybayon. Ang baybayon, may mga nahiling na buskay, as hindi pinabakal ni Manay, ang sa iyang buskay. Oh, di ba? Hello? Hello, amen. Madi, Po, padi. kumusta? May buskay pa dyan sa Rapu-Rapu? Hindi naman ako pa rin nakailing. Hindi naman kinagkakarawat ka nun. Iyo nga ni, kami kito kan mga aki pa. Kadakol kami ka na nahiling duman sa buskay, sa mga bebayon kang duman sa Sursugon. Ngunya nugaring an buskay pambira na akong makailing. Kanino, duman sa may tigbuhan, nagkukuruha kami, buhay pa baga? Yan, yo, pigihingat baga yan, di ba? Dahil, mapigpapatangahan niyan. Pigahali nga ni isulaog, tapig papabakal ang buskay, di ba? Hindi patangahan ni ngulan. Pigkukuan ba yan? Pig ano ini, pig-design baga sa mga harong, di ba? Iyo. Baka may kantakan si Nora Honor na buskay. Aram mo ang kantakan ni Nora Honor, Manay, Amadi? Ang buskay sa baybayon. Yan. Ang buskay sa baybayon. Dahil naman yun yung kinagkakarawat. Patapuson mo nga nga ni ako, dahil kata magnagog kami. Bata, maray ang panahon ngunyan. Ang buskay sa baybayon, nang idos-idos,
nang kinang-kinang kon boses mo. mahiling mo puso ko na uugma ay kara Man ako na og makakanta mo. karaot madikan ugali mo. Maraot na ugali mo. De ka lamang totoo magrespeto ka naghahapi-hapi na tawo. Magkaroon ay masa tulong. Ano? Ay ikaara mo yan. Na ano ang English kambos? Ambos kay bako, ambos kay baga seashells, di ba? Seashells. Kaya buskay sa baybayon nang idos-idos nang kinang-kinang. Di na, oy, di na ako nakailing kibuskal. Pambira ko makailing kibuskay na ngunyan. Di ba patangahan kan makintabon? Ano? Di patangahan may iyan. Pipatangahan nga ni, dapat iluwas itong sulaog kambuskay. Yung ano, tapos ihurugasan mo si Maray. Tambos kay maray na pang design. Ayo. Di kasarawatan mo yan kanina sa turugang. Oh, pero garo ko sa hapon nagkahiling pa sa nako ah. Saan ko nahiling ito? Sorry. Mali. Sorry. Subuskay. Awin ta. Ay ba naman ang mga buskay mo niyan? Natanagi ba ang buskay? Latoson. Ang buskay, doon sa mo kito, Dracula una na buskay ngunya nagsaraday na. Ah. Ay si Madi. Si Madi naggugulang kang paos-os. O sige na tama, alas 7 na pabatian ako. Oh, sinabi na. Halabaw naman sa urong tanong. Bati ka man sa napalan. Ikaw man sana. Ay. Yun na nangadaan. May Grace na Banaynal. Okay. Yan sa Ligaste. Opo. Yan. Maugmang pagdarog man digdi sa mga taga-poblasyon. Oo. May nagdarangog yan. Kaya rin. Ha? Nako lang para dangog yan sa Rapo-Rapo. Hindi nung harong digdi sa katon mo. DCGB? Opo. Dabo. Naugmasindang pig... Nya, naugmasinda ka na pigba para iwan mo ako? Gari. Kaya ako tapos kang pagtara mo ko. Oh, iyo. Sige, okay. Tapos ha? Oh, ano pa? Kay Aguilar, kay Carlito Mebrada. Oh. Kay Manay Sir Bernaldin. Yang sa Santo Domingo. Oh. Sa bilog mo man na pamilya. Oh. Tapos, lumagtapit sa taga-ginabatan. Oh. Ay, kay Madi. Kay Tita Marie. Kay Tita Marie. Opo. Oh. Opo. Oh. Okay. That's all. English. That's all. Wala akong pati. English. English. Ako kidit. Ano? Guluwa man ako kidit na nasa saray. Sige, okay. Ako, tama man sa pagkatirada mo. Ay, yun natalabao na mabarita sana. Amarita na malisyahan mo na halabao na. Okay. Salamat, Madi. Ingat. Basta kung may bus kayo dyan, padaran mo ako, yo. Bye-bye. Ano? Ipasabat mo kay Joshua. Natay pasabot kay Joshua. Na may mga tubas na digling. Ay, nakisuhay na naman. Galing isip. Di nag-iisip. Okay. At mo Sakir. At amalo size na mabarita. Ako tama na. Oo, yan. Sige na. Oh. Okay, bye-bye. Sa baybayon nagkukurukinta sa sirang kanal. Isala mampalanso lyrics ko. Hello? Sala mampalanso lyrics ko. Migo, oh. Alat. Ang buskay sa baybayon nagkukurukinta
sa sirang kanal daw. Kung mahiling ko, ang puso ko nagsabi. Ako salamat pa lang yan. Makauya mo. Dahil ko na to, umigo. Okay. Na itong burbuskay ba ma? Sa kilikili ang burbuskay, Migo. Natasunta ka dyan na. Ang burbuskay, sa kilikili. Ay, duwa pa rin pigtutubang ki burbuskay. May singit. Sa kilikili, buda sa singit. Di ba? Minahubagbagay ng gilid kan singit, di ba? May burbuskay ngayon. Kung di magparahero ito ako lang. Badis, pumundok nga ito, pusakan ta kayo ng burbuskay ko. Ikaw, No. ang buskay ito yung gamit dun sa sungka. Eksakto, Migo. Eksakto. Kami kayo, may sungkaan kami. Yan na yun ang So, saradayo ito na buskay. Paano mo kayo ng pastime ka na nga. Iyo man talaga. Totoo, Yan ay totoo. na makahilig kay anong ka na nagkakarawat-kawat kan Oo, sungka. oo. Totoo yan. Gari ang gapo niya, so buskay. Oh, pero ang meling kong nadangog kong ano yan, version kan kay Nora Honor. Iyo. Di ba? Okay. Ang araw pa ang ganda so ang buskay nagapula-pula. Iyo man talaga. So kay Nor itong kay si Nor pasikat kang kantang yan. So, ang Bicol kan Migo, Pearly Shells. Kaya, badagos ang ganda mo. Pearly. Okay. Sige, Migo. Awinda. Sa sirang kanal daw. Ayaw man talaga ang kuha ng lyrics pala. Sala man ako talaga. Ulit. Ang buskay Sa sa baybayon nagkukurukinta. Sa sirang kanal daw. Baka bata mari ang panahon. Ang mahiling ko, ang puso ko nagsabi. Ang buskay man kiraray. Hello. Pao. Good morning po. Good. Makurito na magagurang mo niya na aga. Ang buskay, may buskay ang ago mo. Ay. Latosontak pagkagagasin mal na Diyos na. Ay na, sige na. Sarawayon ka. Okay na. Okay, bye-bye. Pagkagaga din mal. Bata nag-enjoy kita kan. Hello, amigo. Ano ang kawat ka buskay? Ha? Ano ang kawat sa buskay? Ang ano? Ang kawat sa buskay. Sa sungka. Budak kayo ito, pigikuan mo yan. So, ito bagang Masubi. Yan. Oh, sa sungka, gamit ng sungka. Yun ang maray na pang sungka. Mahal nas. Tapos, pag nalaw mo, primerong labot, may masasulo kaya masulo. Yeah. Tawa ko magsungka kaya amigo eh. Okay. So lato, ano ito? Lato. Oh, So, seaweeds baga. Paboritong ko, bibugtakan ko lang yung kisuwa na may kamatis. saga. Tawyo na diet ay may suwa ay masira mo na. Yun din may sa sagala ito. Oo. Pero bawal ito sa mga Di man, bigyan pa kaon nga na sa may goiter, may alang may ayodin. ang bawal pala sa lato-lato. Lato, iba ito, Migo. Iba ito. Okay. Hello, morning. Yes, morning. Oh, happy birthday kay Esther Basaliote Belio. Oy, Madam Mrs. Esther Basaliote Belio Cambilla Hermosa Rapu-Rapu Albay. May mabuhay ka mader sa imong ika-82nd na birthday. Yan. Good morning, Tabi. Dr. Raul Bendian. Baka nga yung gunalingawan mo so greetings ko dahil ang sa buskay. Good morning, amigo. O, ulit ang greetings sa mama ni Dr. Raul Bendian, ha? Si Mrs. Esther Basaliote Belio Cambilla Hermosa Rapu-Rapu Albay. Yan. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Hello. Amigo, good morning. Good morning, amigo. Ano yung sungka? So pag
napipirot ka na. So, naglaro ng tatanong-tanong. Migo, tungka ito lato sunta kang salbatana ka dyan, ha? Tungka ito. Ikaw, Ah, anong tarangon ni Robin? may kilala, may alam ka ba sa BRMM? Ano ito? Ikaw, Ilang ulit ka nang na-promote sa NBI? ikaw, Po. di ba dapat pag may kaso, harapin? Oo nga, dapat pag may kaso ka, harapin mo yan. Pero malagit si Bato sa si Sara. Oo nga, ano? Oo nga. Oo nga. Awinda. Okay. Oh, okay na. O di mabareta na kita, bata. Sabi ni Madam Milindawi, good morning databi sa mga sabi ni Madam Milindawi, good morning databi sa mga parantabay. Kan morning hirit. Yan. Kay good morning man kay Monito Bunaobra kan Purok 6 Basod Tabaco City. Yan. Good morning Henry M. Day ka na po nagdidigi sa tabako, day may lamang ikanahiling. Basta na po ta. Madyan ako, maglakaw-lako ako dyan sa tabako, manuruno rin ha. Salamaton tabi sa imong paghanap sa sakuya. Basta na, tapag may mga time, lakaw-lakawan ta dyan sa tabako. Wara na, ang lakaw ko kaya hanggang sana dyan sa kuan, hanggang sana sa malilipot, hanggang sana akong malilipot eh. Tamal ang kasul krudo. Hanggang sana malilipot. Wara na balak ang LGU kang Legazpi sa traffic light na turuto ka ng auto pati lugod mga di. Ay, iyo. Ang traffic light kaya pumahalon. Mahal yan eh. Na mga traffic lights sa kwan. Iyan baga, garo din ulit ang satuya kang MDA kan mga nakaaging daw. Tapos, tabi, iyo yan. Mahal yan sa kada sa lokan eh. Happy birthday po kay Tito Rene Minok Balonsyo ng Del Rosario, Santo Domingo Albay. Ay kahapon to sorry nagluto. Belated happy birthday na lang po kay Rene Minok Balonsyo ng Del Rosario, Santo Domingo Albay. Nagluto daki pansit kahapon. Happy fiesta po, malilipot. Yan. At saka sandali lang good morning Tabi. Ay wala na, okay na pala to. Ay happy birthday nga pala, sabi kang texter ta si 2199. Happy birthday po to former Mayor G. Rosal. Good morning pala. Birthday man ang ni Mayora G. Ngunyan Good morning kay Mayora G. Rosal. Happy happy birthday po sa mo. At saka good morning kay Engineer Ed Luna. Nabot mo Ronald sumirindalang kasapon. Mas salbatan ng siram, Engineer Ed, salamaton tabi, ikaman, para kapig karawan, sineryoso mo. Para, si Engineer Ed man na, para kung nagkaraw ka sa hapon, sineryoso mo, salamaton tabi, belated happy birthday tabi, amigo, Ed Luna, Eduardo Luna, Engineer Ed Luna sa tuya tabing City Assessor. Digdi po mga tugang sa ikaman. Sa masunod tabi Engineer Ed. Pag so ako nagkarabay, pag seryoso ha. Yo. Abay man pagka-seryoso at tabi. Sa next year naman ha. Ipatext mo naman ako tapos griton ta ka naman iyo. Next year pareho lang. Okay. The best mo rin dalang kasapon na Ronald. The best so saramaan. Salamaton tabi. Belated happy birthday po Engineer Ed Luna. At saka 89 sa pizza. Ay talaga, ma-birthday pala si Mami Nors sa 18 sa Sabado. Si Mami Nors pala ma-birthday sa Sabado. Petsa 18 po kan July. Yan advance happy birthday po Mami Nors. Ano yan? Happy birthday po sa imo ha, Mami Nors Bailon, office mate and enemies dati dyan sa BRTTH kampanahon. Happy birthday to former Mayor J. Rosal from Legazpi City Women's Federation. Yan ha. Happy birthday po hali dyan sa Legazpi City Women's Federation. Happy birthday. Joshua Bino, may dagdag pong report. Joshua, good morning. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, kinumpirmar ni Konsyal Atty. Dilumen Candaraga Albay
na pinadarahan talaga ang lokal na gobyerno kan Daragan in Surat hali kay Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas. May kinaraman in VP Henry sa pagkomento sa singil kan entrance fee sa Kagsawa Ruins Park kasi sharing sa 100 pesos. Asin kinumpirmar man ni Konsehal Dilumen Na sirimbag na ninda ang naunambitan ng surat kan Department of Tourism Bicol. natapalan kan ginibo sa ordinansa dahil naimbitaran ng DOT kaan. Ta iyang baga na na Kagsawa pati kan DOT boda saro sa mga historical sites yan. Dahil naimbitaran sa DOT sa committee hearing. Ang paramon BPN rin ni Director Aguas, nakikigsin na duman sa paglangkaw kan entrance fee. Ang taramon ni Konsehal Dilumen, nakikigman niya kami sa pahayag ni Director Aguas, paimbitado ngayon sa Department of Tourism Bicol, ka nagkondusir din public hearing. Dali ka kirigkigan palaan. Ako, nakikigod man nga na ako. Nakikigod man ako, kan pahayag din ng doa. Makakingkig nga na eh. But text ko daw si Director Agua, si amigo ko ini. I-chat ko daw. Pero na-interview ba sa to, di ba? Na-interview sa to, eh. Okay. Kaya, Ano na, gibuhon ka ito? Ano na? Sabi ni Konsehal Dilumen, sinimbag ninda surat, ipinaliwanag, na nagkaigwanin tamang proseso duman sa ordinansa na pagkomento kan entrance fee, nagagi sa committee level kan Committee on Tourism sa Sangguniang Bayan, public hearing, inaprobahan sa regular na sesyon. Tapos duman BPN rin sa Sangguniang Panlalawigan ta partikan proseso i-review kan Sangguniang Panlalawigan. Nangyari pala, naglaps into law itong ordinansa kan Daraga na maumintuan rin singil sa entrance fee. Naglaps, din na review? Tama? Din na deliberate? Naglaps into law, sabi ni Konsehal Dilumen. Okay. Sa review sa review Sangguniang. Sangguniang Panlalawigan level. Laws, referred bagaan sa Committee on Laws, Committee on Tourism. Agad ko arama. Saan pag-refer yan? Committee on Laws gayo, di ba? Kung ano depende so ang committee ba man sa SB, yung man ang referan kayan. Committee on Tourism, Committee on Laws and Rules. Ayun. Okay, Your Honor. Naintindihan ko po. Okay. Kaya sabi ni Konsehal Dilumen, sinimbag minaya sa surat and partikan mensahe niya duman na pagtarabangan sa surat sabi ni Henry magiging mga sistema proseso para matabangan man sintang mapagayon na dalagan kan operasyon kan Kagsawa Ruins Park at sigun kay Dilumen para man ang kamautan ninda kan lokal na gobyerno kan Daraga asin kan Department of Tourism na mapagayon na turismo, partikular naman digdi sa Kagsawa Ruins Park, sakop kan munisipyo kan Daraga Albay. Alagad ang pagkataong doon ni Dilumen, nag-agi sa tamang proseso na naunambitan ng ordinansa, asin mura ini binalgar na lay, kung kaya masisinda, nakikigman, panagpadarasinda, then magkakanigong mga imbitasyon, ka nagkondusir in public hearing, kundi sa ngunyan, ang focus, iyo BPN re ang pagtatarabangan. Ang sabi BPN dagdag na istorya, katawang ang PYC Enterprises, Joshua Bino, Mississippi. Salamat Joshua sa mga baretang yan. Huli pa mga headlines, mga tugang sa GB News Express na dapat abangan. Ngunyan po nga daw, digdi po sa satuya na programa. Ay madali lang susko oras na pala na Hindi po mga tugang sa inyong programa ang GB News o kaya sa Morning Hirit sa mga bareta sa GB News Express. Illegal parking ordinance planong ripasohon kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Pangangaipokan sa radit na negosyo, importanteng mapangatamanan sigon kay DTI Undersecretary Blesila Hindi yun Undersecretary Bayata yung pangaran. Pakitext mo daw tabi Angel. Bako ito si Undersecretary Blesila Laito na.
kauron ta kasapon. Iyo pare, iyo tama. Undersecretary Blisila Laitona. Sa lado nasyonal, PBBM nakipag-meeting sa Singapore Prime Minister. NBI mabilog ng task force para maimbestigaran ang irregularidad sa 2019 SEA Games Infra Project. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump binawi ang 20% fee sa cargoes kan mga barkong nag-agi sa Strait of Hormuz. Business News, Department of Energy at ARC posibleng i-review ang polisiya kan mga distribution utilities dahil sa bill shock asin padagos na langkaw na singil nin kuryente sa nasyon. Sa sports, Spain laog na sa finals kan FIFA World Cup. Health News, TB o tuberculosis curable asin preventable sigon sa mga eksperto. Bareta, mga tugang asin detalye kayan, abangan sa muyang pagbabalik. Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:11 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Detalles mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dili po mga tugang sa GB News Express. Lanong ripasohon kan sanggunang bayan kan Daraga Albay an ordinansa may kinaraman sa illegal parking kasunod kan mga reklamong naresibikan sa indang opisina manungod sa mga bihikulong iligal na nagpaparada sa manilain ng mayor na tinampo sa Banuan. Inang kinumpirman Municipal Councilor Ian Makasinag sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Makasinag, pag-aadalan giraray ninda ang Municipal Ordinance No. 10 Series of 2019 may kaaraman sa tamang pagkaparada kan mga bihikulo. Sinabi niya na pag-aadalan maninda ang posibilidad na idugang sa ordinansa ang wheel clamping bilang padusa sa mga turista na nagkukomenter ng illegal parking. Mientras tanto, sinabi ni Makasinag na naipaabot niya na sa Daraga Municipal Police Station ang problema sa illegal parking na padagos na nakaapekto sa bulos kan trapiko sa Banuan. Repeatedly ko nakaamping tataraman ng Chief of Police. Katotohanan kaya nagsurat na ako, itinao ko sa iya gabos na ordinansa sa trapiko sa Daraga. Aprobado iya ni Vic. And sabi ko sa Inda, repeatedly sa committee hearing, sabi ko sa Inda, mag-document niya ako kay mga violasyon na dahil hindi ko i-implementar ang ordinansa. Ako mismo ang ma-file ng kaso sa Indo. Tingog ni Daraga Municipal Councilor Ian Makasinag sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, importante po ng mga pangatamanan ang mga pangangaipo kan saradit na negosyo o litasinda ang pinagkukonsiderar na backbone kan ekonomiya. Inan sinabi ni Department of Trade and Industry Undersecretary Blisila Laitona sa entrevista kan DCGB News kasunod kan ginibong 2026 Micro, Small and Medium Enterprises Conference kasuhapon sa Sarong Hotel sa Ciudad de Legazpi. Sigon kay Laitona, ang konferensya may katuyuhan na matawanan ng oportunidad ang MSMEs na may pahayag ang sa indang pangaipo asin ang komendasyon na ang programang dapat ipautob tanganing mas mapadali, mapakusog asin mas mapadakula ang sa indang negosyo. Pahayag pa kaini na dakulang tabang ang 2026 MSMEs Conference. Hulit akon nag-uuswag ang negosyo, mas nagdadakol ang oportunidad sa trabaho para sa mga tao. Nagdadakula man ang koleksyon kan buwis kan mga lokal na gobyerno asin nagkakatabang manini para sa lalong pagpapauswag kan fisheries asin agricultural sector. Lumalaki yung negosyante, madami yung trabaho na nabibigay niya, din yung buwis na binabayaran niya sa bawat EU. At saka nakakasuporta rin siya sa mga different communities na yung mga agricultural sector, no? Mientras tanto, mga tugang dagdag na bareta, consumer groups
Kapitan Consumer Groups daw kapihan meeting kan DTI Albay naging matrayumpo. Angel Mostasa sa report. Naging matrayumpo ang ginibong consumer groups kapihan meeting kan Department of Trade and Industry Albay na may temang kapet kaalaman para sa mamimili kung sa intinipon ana sa 13 consumer organization halis sa manibibang parte ka na probinsya panganing mapakusog ang consumer advocacy, kolaborasyon asin empowerment. Sa mensahe ni DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw, tinawanin doon kay ni ana importansya kan pagkakaigwanin makusog na partnership sa pagbultanan kan DTI asin consumer organization tanganing mas mapromotir ang consumer protection. Mentre sa pigtawan maniginin doon, ana manungod asin ipigpaliwanag ang manungod sa Department Administrative Order number 20-71 o unrevised guidelines on recognition on consumer organization. Dakula man ang pasasalamat kan mga consumer organization sa DTI dahil sa nasabing programa kung sa ina nagpapailing-inikan sa indang commitment para sa mas makusog na partnership tanganing mapromotir ang consumer welfare sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang aramon ang report ni Karen Ala hali dyan sa luwas National Disaster Resilience Month sa siyudad kan Legazpi. Ginibo sa paginin training as in orientation sa mga eskwelahan as in establishmento sa siyudad. Karen Ala sa report. Masugsugon ngunyan ang mga aktibidad kan Disaster Operation Management kan LGU Legazpi sa pagkondusir nin mga workshop pati mga disaster orientation sa mga eskwelahan asin mga establishmento sa Legazpi. Ang aktibidad naan katakod pa iyan kan National Disaster Resilience Month sa rasyon kung sa iyan ang opisina naka-reschedule sa magkapirang mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa syudad pati mga barangay asin mga mall tanganing ikondusir ang mga orientasyon lalo sa napapanahon na paglilinog-linog mantag naggigilibunin evacuation asin strategic plan kung may mga day pinaglalauman na kalamidad. Sa ngunyan nakatalaan naman na bisitahon kan mga taga CDR Aramo Legazpi an St. Raphael Academy para sa BIP orientation sagkod na bagtason pa ang ibang mga eskwelahan tanganing preparado ini in kaso yumugyug ang makusog na linog sa syudad kan Legazpi. Yan ang dagdag na barata, Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, Al Armario, mga tugang may dagdagman na report hali po dyan sa luwas. Suwerteng maray ang barangay DAP sa presenteng administrasyon kan gobyerno lokal. Sinabi ni Mayor Siam Ismail nagigibuhon sa Sawangan Park ang multipurpose building para sa mga aktibidades asin ang plano paman na pagigibo in modernong fish market preparo sa Sawangan Park na pag mainit na dipisil na gibuhon ang mga aktibidades asin kunaguran alagad kung may multipurpose building na ini maski maghapon o banggi pa ang mga aktibidades ang modernong fish market makinabang man ang barangay sa buwis asin magiging sentro ini nin negosyo. Al Armario, DCGB. Mga tugang iba pa niya tong bareta ngunya na pagkaaga. Oras niya to 20 makalipas ang alas 6 din morning dumang kita sa kinamumugtakan ni Jimmy Nasalita. Nakakulong na sa Albay Provincial Jail dahilan sa hinot na kasong kinakahampang ang sarong akusado alagad sinirbihanin warrant of arrest kan ginubatan PNP habang nasa kulungan ang rank number 7 municipal most wanted person kan ginubatan kaso hapon hustong edad na ang personang nakakulong na sinirbihan giraray nin mandamiento de aresto dahilan sa kasong violation sa Comprehensive Firearms and Ammunition Law asin may rekomendadong piyansang 120,000 pesos. Ang mandamiento de aresto isinirbi kasod ma sa kulungan kung saan pinanginutan ini
ni ginubatan acting Chief of Police Genevieve Usirin sa ngunyan man tinido sa kulungan ana akusado kung sain iba-ibang kaso ang pigampang gani sa pagsabing nakakulong na ngani pigserbihan pa nin panibagong warrant of arrest sa panibagong kaso. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, alas 6:21 po. Dumang kita mga tugang sa mga pangyari sa Primer Distrito, Canalbay. Parada sa malilipot kasudma. Nagkausa po nin grabing traffic. Dahilan sa piyesta yan. Jomar bien sa detalye. Nagkausanin matinding trapiko sa National Highway ang pagkondusir kan parada kasuod ba may koneksyon sa bisperas kan kapistahan kan banwaan kan malilipot. Ini matapos na halos sarong oras na day nagiro ang trapiko sa National Highway sa sentro kan banwaan kan malilipot dahilan sa laba kan parada kausa man kang kadakul-dakul na mga nagpartisipar sa naunang bita na aktibidad reaksyon kan mga motorista na dapat siguro na isipan kan lokal na gobyerno kan malilipot nin ibang ruta ang parada asin kung pwedeng maiwasan ang pag-agi nin halawig na oras sa National Highway na nagkakausanin grabing kaulangan sa mga motorista na haraniman sa nakuta na andumanan alagad na dagdaganin sarong oras ang biyahe ninda. Jomar Bien, DCGB. Iba pang bareta sa lado lokal, kasabay po si Joshua Bino. Puro diretso ang pagkukondusir ng mga mobile blood donation drive kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o kaya DSL SNRL o ang situyang Regional Blood Center. Ang katuyuhan iyo para magkaigwan ng sufficienteng saray o stock nin na dugo na magagamit sa pagpakinabangan kan mga Bicolanong pasyente. Susog sa ipinag-anunsyong schedule ngunya na aldaw nin Huwebes, Hulyo 16, 2026 ang mobile blood donation igibuhon sa Barangay Bantunan kan Kamalig, Barangay Malubaga Ginubatan, Rural Health Unit kan Dunsol Sorsogon, Barangay Bayasang kan Pilar, Barangay Poblasyon kan Bulusan, Rural Health Unit kan San Miguel Catanduanes, Barangay Karatagan duman sa Tiduran, asin Barangay Namantaw digdiman sa munisipyo kan Daraga. Mantang sa aga, Hulyo 17, 2026, aldaw ng Biyernes, yalman sinda sa Barangay Sentro Occidental kan Pulangi, Rural Health Unit kan Bulan Sorsogon, Rural Health Unit kan Huban Sorsogon, Barangay Carriedo kan Gubat, Barangay Bunot kan Bacon, Sorsogon City, Barangay Bumbon, Tabaco City, asin Rural Health Unit kan Matnog Sorsogon. Mantang pati Sabado, igwaman ng schedule, Hulyo 18, sa Barangay Manait kan Bakakay. Ang pangapunan kan naunambita ng ahensya kung kwalipikadong magdunar ng dugo, asin harani o yaon sa naunambita ng mga lugar, pwedeng magpartisipar tanganing makatabang sa mga pasyente. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:25. Magbabalik ang GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol.
sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasama ng small jing pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapa-tastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Nakihuron po si Presidente Bongbong Marcos kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong kasunood ma para tukaron ang pagapahiwas kan kooperasyon kan Pilipinas sa Singapore sa aspeto kan komersyo, investment, artificial intelligence o AI tungkol sa salud as in social development. Ginibo ang pagtiripon sa working visit ni Marcos sa Singapore kung saan sa giraray ninapirmar kan duwang leader ang sayang kamabutan na mas pangpakusugon ang halwin ng relasyon kan duwang nasyon sa Southeast Asia. Sigun sa Malacanang, tinukan ni Marcos asin Wong ang lakdang para maparambong ang bulos kan komersyo, mapagkinabangan ang oportunidad sa AI, makaingganyanin mas dakol na investment asin mapararom ang pagtatabangan sa aspeto kan salud asin social development. Nagkasundo man ang duwang leader na idagos ang pagbilog kang kadagdagan na bilateral agreement na piglaom na mapakusog kang Pilipinas asin Singapore. Mantinidong nakapokus si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paghatod ng serbisyo sa publiko apisar kan pagitaas kan sa iyang satisfaction rating. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naapektaran kang resulta kan survey ang Presidente o dai naapektaran kang resulta kan survey ang Presidente asin mantinido ining nakasentro sa pagtrabaho para sa Pilipino. Base sa pinakahuring social weather stations o SWS survey, nagitaas sa 38% ang satisfaction ratings ni Marcos sa kadawang quarter kan 2026 sigikan sa 33% kan Marso. Mantang nagbaba sa 45% ang dissatisfaction ratings hali sa 49. Dagdag pa ni Castro na nagsiserving giya sa mga survey sa administrasyon para maaraman ang programang dapat na pagayunon. Sigon kay Castro, mag-iitaas magbaba ang survey rating ni PBBM bako ining apektado kang numero padagosan ang pagtrabaho kang presidente asin bakong bakasyon. Didesisyonan mga tugang sa Lunes, Hunyo 20 ang Senate Impeachment Court ang oral arguments kan House Prosecution Panel as in defense team may kinaraman sa pagpapasumpena sa tax records, bank accounts as in Anti-Money Laundering Council o EMLC o AMLAC
records ni Vice President Sara Duterte asin agom ni Attorney Man Scarpio. Inan sinabi ni Presiding Officer Francis C. Escudero matapos mag-caucus ang Senator Judge kan Miyerkules na hapon. Sigon kay Escudero, nagkasundo ang mga Senator Judges sa caucus na pag-adalan nin hararom asin dai pa makukompleto kan lamang sa roong pagbasa sa memoranda na itanaw kan ambos lados. Init tanganing mapag-aadalan ang komplikadong isyu na embelto sa pagpapaluwas nin Sobpena. Mientras tanto, binawi mga tugang kan prosekusyon ng anom na pang nakatala na testigo para sa impeachment Article 14 o Article 4 na may kinaaraman sa aligasyon ng grave threats laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Kaiban sa mga hinali bilang testigo ang representante kan PNP Firearms in Explosive Office na magpapatutukuta manungod sa pagsarili ni Duterte nin Badil. Reporter na sinda Michael Flores sin Bones Magsambol na presente sa press conference kan Nobyembre 23, 2024 asin Davao City Sheriff Abe Andres na sinuntok ni Duterte sa sarong demolition operation kan 2011. Siring man ang sarong miyembro kan pamilya kan biktima ng patakot ni Duterte asin sarong psychiatrist na pigilauman na mataon ng testimonya may kinaaraman sa pigasabing estado kan pag-iisip kan Vice Presidente. Mientras naman tinidong testigo kan prosekusyon para sa impeachment Article 14 si NBI Director Milvin Matibag na nakatalaan na magtestigo sa Hulyo 21. Inot ng tinanggal kang prosecution bilang witness asin sina Office of the Vice President Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez asin House Legislative Security Bureau Executive Director Captain Belinda Bello. Ngunyan mga tugang sa mga bareta sa ibang nasyon. O kaya balikan tapuan mga bareta, mga tugang sa Lado National, mabilog po ang National Bureau of Investigation o NBI ng sarong task force para imbestigaran ang pigasabing irregularidad sa mga proyektong may kinaaraman sa pag-host kan Pilipinas sa 2019 Southeast Asia o SEA Games. Sa entrevista sa media, sinabi ni NBI Director Milvin Matibag na may pugol ng mga dokumento ang ahensya manungod sa isyu. Sinabi niyang ang task force kumpuesto kan sa indang Financial Investigation Unit as in Special Unit para mag-investigar. Makoordinar man ang NBI sa Security and Exchange Commission o SEC, Commission on Audit asin ang iba pang ahensya kan gobyerno bilang parte kan investigasyon. Pinahimutikan man ni Matibag na may motibong politikal ang nasabing investigasyon na pinagunambitan ni Matibag iho si Senador Alan Peter Cayetano, nag-serving chairperson kan Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee, nagigibuhon o naginibo sa Pilipinas kan 2019 SEA Games. Inakusaran mga tugang ni Senador Pia Cayetano si National Bureau of Investigation Director Milvin Matibag na pinatakot asin pig-istorbo sana sa trabaho bilang Senator Judge dahil sa planong investigasyon sa irregularidad sa 2019 Southeast Asian Games. Sa ikanom na aldaw kan impeachment trial, nagmanifest si Senador Pia asin ipinahilingan ang Bush interview ni Matibag manungod sa gigibuhon na investigasyon kang NBI sa regularidad sa infrastructure projects para sa 2019 SEA Games. Ang tugang ni Senador Pia na si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, ang chairperson kan Philippine SEA Games Organizing Committee, kan gibuhon ang 2019 SEA Games sa nasyon. Inot nang sinabi ni Senador Alan na kaipuhan magmantiner ang integridad kan impeachment court kasabay kan sa iyang pagkwestiyon sa timing kan pag-anunsyo kang NBI sa sen nang gigibuhon na investigasyon. Sinabi ni Cayetano na libre man ang NBI na magkondukta nin anuman na investigasyon, alaga tinawanin doon na dapat sigurohon kan opisyal nin gobyerno na dai makaapektar ang sa nang aksyon sa kredibilidad kan impeachment proceedings. Sinabi ni Cayetano na wala siyang pagkontra sa anuman na investigasyon at sinagkapirang businessman na naimbestigaran ang SEA Games kay bahan ang ginibo kan Office of the Ombudsman kung saan personal siyang naghampang para sumimbag kan mga kahaputan. Bareta mga tugang sa ibang nasyon, binawi po ni US President Donald Trump ang sa iyang patakot na magpataw
nin 20% na reimbursement fee sa mga kargamento kan mga barkong nag-agi sa Strait of Hormuz. Ini wara pang 24 oras matapos niyang ipahayag ka nakaagi nga daw. Embes na singilon ang mga barko nin 20% fee, sinabi ni Trump na salidahan ininin mahiwasan na kasunduan sa komersyo as in investment gikan sa iba-ibang Gulf states pasiring sa Estados Unidos. Ginibuman kan US President ng pag-atras sa nasabing propwesto matapos magpahayag din makusog na kaaditan ang mga nasa nasyon sa Gulf Cooperation Council o GCC. Nagkasararo ang mga nasyon na ini na dapat tawarin tul o singil ang mga barkong nag-agi sa treaty kong lugar. Tulos man nagpahayag din pagkontra ang International Maritime Organization o IMO kang United Nations. Sigun senda, warang legal na basihan sa irarom kan international law ang pagpataw nin mandatory na singil o tool sa strait na pigagamit para sa pangkinaba na paglalayag. In kaso may man madagos ang 20% na singil, nagpatanid ng mga eksperto na posibleng magdala ng grabing pag-itaas sa presyo ng petrolyo, gasolina, asin mga panginot na barakalon sa bilog na kinaban dahil sa Strait of Hormuz ang saro sa pinaka-importanteng agihanin supply kan enerhiya. Mientras na diretso man giraray ang full blockade kang Estados Unidos o pag-ulang sa mga barko kang Iran asin mga kargamento kay ni. Sigon kay Trump, mantinidong bukas ang Strait of Hormuz para sa gabos na nasyon apuera sa nasa Iran asin sa sendang mga customer. Negosyo time, mga tugang sa DCGB. Posibleng magkondukta po ang Department of Energy o DOE as in Energy Regulatory Commission o ARC ng review sa polisiya kan distribution utilities as in iba pang industry stakeholders kasunod kan reklamo kampalabaw na singil sa kuryente. Inang nagpahayag o ino ang inot na pahayag nin suporta o inot na nagpahayag din suporta ang DOE sa resolusyon kan Senado para sa gigibuhon na legislative inquiry dahil sa bill shock asin padagos na halangkaw na singil sa kuryente sa nasyon. Sigon kay Energy Secretary Sharon Garin, welcome sa inda ang planong pagkondukta ng investigasyon kan Senado dahilan man sa nagdadakol na reklamo kan mga halangkaw na singilin kuryente sa nasyon. Kasabay kay ni plano kan DOE asin ARC na magkondukta ng review sa ipinapautob na regulatory framework asin malawos ang magkanigong polisiya para mapagayon ang serbisyo kan mga energy players asin maprotehiran ang electricity consumers. Sports news, mga tugang laog na po sa finals kan FIFA World Cup 2026 ang Espanya matapos daogon ninda ang France sa 2-0. Inutang nakarehistro nin goal si Michael Oyarzabal sa first half kang kawat na ginibo sa Dallas Stadium. Mantangan ikaduwang goal na kamtan ni Pedro Puro. Nakatalaan man na magbiyang Spain sa New Jersey kung saan hahalaton ninda ang manggana sa pagultanan kan England asin Argentina. Good morning, Paring Mar para sa Health News. Go ahead. Good morning, BP. Ang tuberculosis o TB, cause sa bacteria na Mycobacterium tuberculosis na mayor na nakaka-apekto sa baga o lungs na pwedeng maka-apekto man sa iba pang parte kan lawas. Sigon sa mga eksperto, uncommon symptoms kompresto nin abo, pagkulog ng dagahan, pagbaba kan timbang o pagniwang, kalintura at sindaplos sa pagkabanggi. Sinabi kan World Health Organization o WHO sa publiko na ang TB mantinidong major public health challenge pero curable as in preventable. Dagdag pa ka mga health experts na ang early diagnosis as in prompt treatment dahil sa na nakakapagsalbang ng buhay kundi nakakapugol sa pag-ulakit sa laog kan pamilya asing komunidad. Ang paglaban sa TB nangangaiponin mas pa sa pagbulong dahil nangangaiponin nindugang na public awareness, bawasan ang stigma, makusog na surveillance asin patas na access sa dekalidad na serbisyo sa TB. Health News from Newsbase, Mardila, kaya ini ba? Salamat Paring Mar sa Health News na yan. Nasa linya po ang pag-asa kasabay si Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon.
marhay na aga sa mga paraantabay para sa satuyang weather forecast ngunya na aldaw na Webes petsa 16 kan bulan na Hulyo. So generalmente makaka-experience kita kan magayon na panahon digdi sa Kabikulan para nang sanaduman sa biligla ang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol dara inibipi kang mga localized thunderstorms. Mas halangkawang tsansa kay ni pag-abot kan hapon sundo sa Banggi. Maluyaman sagud sa moderatong paros halita sa timog sulnupan an mamamatayan niya to sa Kabikulan asin an mga kadagatan na sakop ng Bicol region magiging banayan man sa nasundo sa moderato ang pagpupul. So wala po kitang nakabanderang dilwarning niyan. Mientras tantoan sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 24 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 35 degrees Celsius. So sa ngunyan BP wala man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Maging duman sa luwas kan sa tuyang PAR, wala kitang na-monitor na LPA o bagyo na pwedeng lumaog sa tuyang area of responsibility sa mga masunod na aldaw. So yan BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa Dios Telegaspi, Jaime Bordales, Manhay na aga. Mga tugang iyang panbareta sa GB News Express. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran asin Shara Mileron. Si Ringman, si Nicole Anglorian asin na report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. May correction lang kita kasabago sa source ta sa DTI ha. Ang na-interview mi kasuhapon, kasabay po si Angel, iyo si Asik Grace Baluyan. Bako po si Undersecretary Blisila Laytona. So, nainot kayong naibugtak mi duman sa screen si Undersecretary Blisila Laytona for interview. Kaya lang, minabot po palan, mga tugang, din nakaabot si Undersecretary Blisila Laytona kasuhapon sa MSME conference dyan sa Didi sa Legazpi. Minabot po si Asek Grace Baluyan, no? Kaya sa boses pong nadangog nito kasubagos na samuyang voice clip, mga tugang boses po ito ni Assistant Secretary Grace Baluyan na na-interview ta mismo po duman sa programang Anhapot. Salamat! Iba pang istorya sa Morning Hirit masunod. Makalipas kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi.
Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po. Mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Huwag nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpon sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best mi. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always #1, always at your service. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Balik kita mga tugang sa programa, mga liver lovers. Kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Iyan ang hapot. Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro, mga tugang, sarupong klaseng multivitamins na pwedeng makatabang para po sa pag-ataman kan sa tuyang salod. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector.
Ang hepatic protector, mga tugang, ay sustansya po na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay, pwedeng o maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ang Liver Aid Pro ay hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and all leading drug stores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, oy, happy birthday ngo na. Sandali lang, may mga text padigdi para sa birthday greetings. Tabi ngunya na pagkaaga. Happy birthday daw sa pabati po sa mama at papa ko. O mama at mama ko. Para ligtas ngayon pagbasa mo no yan, una yan. Happy birthday po sa papa at mama ko ng happy birthday from Malubago, Manito, Albay. Ay, walang pangalan si mama mo kasi papa mo. Uneng texter tanahali po dyan mga tugang sa Malubago kan Manito, Albay. Bakit wala? Walang pangalan. Sayang bata nabasa tanakuta. At saka happy birthday man po sa sandali dapat mag-greet ini. So mama ni Dr. Raul Bendian, birthday ngunyan si Mrs. Esther Basaliote Bello ng Villa Hermosa, Rapu-Rapu, Albay. Happy 82nd birthday ngunyan pong aldaw. Happy birthday. Ayan ha. At saka happy birthday man kay former Mayor Geraldine Rosal, mga tugang kang Legazpi City. Yan, hali ka sa Legazpi City Women's Federation. Yan ha. Happy birthday daw kay former Mayor Geraldine Rosal, hali sa Legazpi City Women's Federation. At saka birthday man ngunyan pala ni Menchi, si Menchi Menchi Corpus. Happy birthday man tabi sa imo ha. Taga dyan ini sa Pag-asa sa Rawis. Menchi Corpus ng Legazpi City Health Office. Yan. Happy birthday. Menchi! Ara mo baga ang paborito ko? Bihon man sana, di ba? Ang favorite ko tabi, Menchi, bihon lang. Yo. Tapos, ano pa? Yun lang, okay na yan. Ano na kung nagdadangog niyan si Mayora G? Mayora G, former Mayor G. Former Mayor. Maka mata na lamang dyan. Former Mayor G. Nadagog mo na gayud po sa paborito ko na sinabi ko kay Menchi. Adi, bihon sana po. Okay? Joshua? Saga na gayud yan? Pwede saga? Pwede? Awan pang pagkakataon magbagong buhay. Kaya nga, ilang ko doon sa imong happy pesta pala sa Nuestra Señora del Carmen sa Malilipot. Happy birthday kay Lola Carmen Bilangil. 102 years old Taga, sabi ni Ma'am Grace na Buna Obra ha. Happy birthday to Ma'am Carmen Buen, to Sir JBS Abraham Bigkas, at saka more birthdays to celebrate and God bless. Pista pala sa Malilipot mo yan, Joshua? Iyo, gipay sa sentro. Okay, bako taga-sentro ka? Bako man. Saan ka? San Jose. Bako na San Jose nasa sentro? Tarayaw yan. May separadong piyesta duman? Separado man. January. Sige na, okay na. Okay na yan. Sige, bukas na lang. Bukas na lang ang Barat Kulalapnit. Saro da tabing elected official, piguulukan kan mga kabataan sarong barangay kay kawasa riparaho na mahilig sa nailing na yan. Bukas na lang, abangan sa Baretang Kulalapnit.
Ini po si Henry M. Bareta alas 7. Susunod. Makalipas lang kayo ni. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit?